Inzara y'uwo munsi nayo kweli. Ngo ntacyo mutakoze ngo munangize, ariko kubwiye Mana ndacyahagaze. Yesu aramwareko kubaneze iminsi ndi kubamenyesha. Ukwiye nkeneye akantu keza. Amezi 3 kweri ndi single bachelor, umusore w'ubwanwa nk'agasuguru. Jewe oya kweri, ntikibaho. No, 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 ntikibaho kweri. Tegerezwa kukarondera, ndakarondera. Ndibutse Fadili yarambwiye ko ashaka akana rero bébé, rero bébé. Fadili hariya ko yambwiye, hariya arabonye aka ndakabomoye, ndakamwitanga kandi akamukubita. Fadili ni mudogo n'umugenzi, ntacyo yongera kweri, ntacyo yongera. Fadili ni akaroba, ndamukubita ku ntoke canke nyene tugasanga nyene twogera kure. Si ivy'umuryango none ese ni n'isi mbona no mwanya mbona ugiye, ahubwo turaba co ndabona murondera. Mbona n'amasaha agiye bambaye ni 61 gusa. Yego di mugenzi, none urumva rero je nibereye muhira, ndi umwe, ndi toto, abavyeyi bagiye, umwe yagiye gusenga, undi agira ku kazi. None wa mwana wawe bimeze gute? Ya mpamvu yari yayiguhaye? Murondere wanyo hakituwe, murondere uzamuhenda igeto. Murondere aze, canke umpe nimero yiwe ndamwibwirira aze. Rega umwiyankishije nanjye ndamushaka. Abukoreshe umwanya tumubomore kubite butatu cyose nabune. None raba, koresha umwanya mu kanya imizi irasohoka, nyarukutse. None meri yahise gusenga, agiye kabiri, muzehe nawe yagiye gukora akazi, yagiye kw'igihugu. Ndabizi wewe ko utanganyisha, urabizi ko ndakwemera, cyangwa usanga uribeshera bimwe babandi kutibeshera. Rero nunyaruke, nyaruke. Karibu. Yego, karibu. Yewe, karibu ni mu geto, aha ni muhira. None tora agatebo. Yewe, amakuru y'imisi no oya. Yego kubera imisi myinshi sinaguheruka kera. Wahora ukuri waryoshe, watagase isuku mubeba. Ewe, mudavimye. Yaranzinze. Yarakuzinze, agugwa ngaga ni mu madolari kwera ya ubu kweri. Ini wacu buhumutsa emwe, uraca ku biti no ku mabuye, baduga kabeza aho aranabivuga, ukajayo. Mu. Muri mahanga ugakora kugira uronke 100,000, sinzi. None wa mutipe mbega nawe? Ah. Bambwiye hariya ngo Yitwa Fazil, uramuzi wowe ujya? Ah, ndamubona mugendana. Ujya rero, urazi rero, naguhe n'amakuru yenda yakora. Ujya yambwiye yuko kwira arakukunda, gusa rero sinzi ko yoba ararivuga arayidodora. Nawe. Ye, nagira je yararidodoye kwe. Urya mutipe. Sasi najaza ubundi anyemeza ko ayambwira akavomora abana gusa kwitura burya si reka, ahubwo nari nayareje ku telefona, ahubwo nije nari ndamutelefone yuko agira aze kweri ngaha, ahubwo camuhurirana kweri, aca sinzi ewa nawe ndabaha akanya igeto iruguru cimwiyagira n'ukuri yewe. Reka tumurebe. Ujya mujama kweri, gusa kweri yemwe njya ariyahura yakubonye rero, oya ashi, rindira tumurindire ngira aze kweri nawe. Ashi, ujya muhungu, ashi, bazi rero ujya muhungu sinayemeje no kumutelefona ubu nyene, abwiye nyene ko agira aze nyiraze kumbaramira kubera nyene irungu riranyishe. Ahubwo Imana irakoze uciye uza kweri, ubura turatera inkuru kweri. Jenali. Mujama, my Fazil. Karibu, ndashima kweli. Ndabatewe wize. None kuki ugenda? Ingaha nyene mbese nogenda aha si muhira, mbese nubwo nokwicarira no ngaje. Oya, icara ngaha mbese wice. Nagomba nicare harya mu burosa. Utinya iki wewe? Mbe uramuzi kwanza? Banicaye umve na we none nubizi reka twese. Ndashima kweli. Urabizi jewe. Jewe nahora. None kuvuga udatobora wowe, nuko nowahora umbwira yuko uyu mwana umwemera, wibyo wubikora hehe? Jerega. Nta nka nakora uyu muhungu, ndabivuge ndabimene cyane, ariko wa mbere kwanza urakivuga, ndabivuga kubera iki? Je nagiye hariya iwanyu nyene casanga waragiye, si bigeze gute? Babise muyage. Oya, mbese wewe nakubwiye ntabizi ko Hagati y'umudemu naramupfiriye n'utubi. Niko utabivuga, iyo ndabivuge arantera n'ubwoba we umutwe wawe. Reka manzi urindire. Mbwira. Nuko Imana uramvuga. Gusa ntuzuye kuza urankora kabe ni ngaha aha anje ibyo barambise. Yo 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 yo, je nyene nta na kimwe nabaye aha, buracyasa gute? Wambaye agashanete. Yo. Irazimvye. Urakoze. Wayibaza angahe? Nanjye ushaka. Mama aragafise. Mama wawe sinakimutumbuye, mama wawe niwe uzotumira mama. Ni keza. Si. Uno munsi kare ni mwiza. Gusa rero na wewe naenda kukumbuye cyane mbere sasa. Se washita wugaye sei. Reka ibiharage byansigira. Ingoro. Baranyica. Hariho irungu kweri hano hantu. Nimumbwire koromwa byageze gute? Nimuvugane jewe. Ngo yoho mfatse ugira intego. Ndamukoze. Mfite ikintu icyo mfise shasha. Ndamukoze ko Wamuhishe. aca avuga ngo bamukubise uruntu. Ndabira mu ingene. Ndamuhisha. Oya, reka ura. Genda mwana, itibika. Reka ntibike gusa rero iketo ngayiruguruye ndagumufa reka oya. Oya, reka. Urumva kugira nyene umuhishe ivyo twakwa aje winjiza ngaha nyene, reka nisubire. Genda ntabyumve. Jewe rero sa nawe kweri byari uko nabwiye ati zozo urihagarara ko nyine ntibimuka urihagarara. Kajya agafungurutso karako hariya anye no ngaha no mu nzu hariyo izuba, izuba ririmo. Twe haguma hashushe, ahubwo ngahamwe reka kumarako, reka kumarako yo. Ma, mama, baba, bibi, babu n'abajama. Utanguye no kubona n'abajama. Ukuri reka mu nzu ugiyeyo wokwicuza hariyo uko runyamaswa. We kubera nyene ndakwikundira, basi reka kunyegera, harashushe. Nerabe ngira ngo navyo byanavyibushe kweri. Mvugishe ukuri. Oya. Mana yanje we! Nari nagiye ku mucanga sanyene, nasabye imisenyi y'abubakisha. Niyo twaguma twitembagaza. Oya, hariyo izuba. Utugende hano. Mu nzu mama yambwiye ati wapi yo agaruke nyene. Mana yanje! Oya, oya, wapi, oya, twicarire ngaha. Oya, oya kweri, gusa nyene wewe naje ndagukunda vy'ugupfa dukuri. Oya, n'amasoni mfise kuri nkabona ngo ndiyumvira uwo musomoretse n'umukubi n'irengarenga biraryoshe. Yenda kukumva none bikubwiye aya mu nzu kweri. Basi nyene nta rufunguruzo mfise, ni keza, nta rufunguruzo mfise, haruga tuzoyona. Ndako yambere, ndako yambere, ndako yambere. Haguruka. Problems always. Eh? Akabisa. Look at my face. Like I could have killed a lot of people. Who is this madman? Oh. Bye. Aujourd'hui aussi, c'est. Dari mana? Yewe, ko waragiye none nawe ujya mubwire nyine ntimwahuje none. Yahamagara ba sogokuru na ba sogokuruza ba sirye ba shaka ba. Oh, aho rero je iramye. Yambwiye ko God have mercy on us. Namubwiye tugende tuyagire mu nzu ari izuba. Leo vyakagose none igikiye ujya mu na wenyene nuko ntegereje ndamwica n'ukuri. Oya, none ujya mu wirindira nujya mu muhungu bigenda gute? None jewe nye undanze nk'uko ubona byemeze gute? Nibyo reka ubwo yakwase, reka je naje ndakwikunda. Hera uraza aho n'akavyo, uraza aho naracometse narabisize. Mwereke iyo tugenda kuyagira abantu akamusiteri igihingwa agira. Oya, ujya mu buhungu azanye ibintu by'intuze uramuhera, ariko ajyana n'abandi bintu akwishikira. Jewe naririmbye nyinshi, jewe umviriza please. Uriya sisa jewe iyi mfise amagesi kibuye mu ndava mukabasazi imisasire nk'iyi. Basi sasa ko kamwe konyene, basi yigose urabyaze n'ukuri sinugende nta kundi. Genda ivuga namaze kwise inoti abanza amahera afise, jewe nyambwa akaca aza jewe izi zose izi iyaya yose, jewe agaca anyanka ntugare narize nyinshi, ingoma zibiri, zitatu, zine, zitanu, zitandatu kuri YouTube n'amakomedi menshi kuja mu gicaniro mbona jewe nyambwa umukobwa ataninyasha atanga intege agaca jewe anganya ntacyo. Reka ndamuca ku mazi, reka nce ngenda jewe nje harya ngende muri ruvubu ndamuce ku mazi, kubera jewe ntabwo ndambuka. Reka gende nce ngenda ku ifaviri nabwo ndabwica, reka. Ziri n'iki nuko ni icuma yomeka ukarumva yakora mu cyane kikweri n'ukuri ujya mwana je ntiyanyemera gusa kuvuga tune 5 8 10 ati namu nenguci jewe n'amahera afise. Muhungu, ndayiruguye. Rugura imbeba, umwana yakunaniye no kugira ngo tuza nawe ibyo tubwira ahabwa tu imbwa nkamwe wambwa we wakigomba we wadirisha we, muzoguma nyene mubwerabwera inyuma nkuko oye mutazi kugira gufata neza abana ngo aho nibwire kuyinyura ku kantu. Ah.